Gret, mae pobl yn ymuno. So, jyst i rai darlun o beth ni'n mynd i wneud heno, a jyst bach amdana i hefyd. Siôn dwi'n dysgu meddwlgarwch, mindfulness. Fi hefyd yn dysgu yoga hefyd, yn Lerpwl fel arfer, dyna lle fi'n byw. Ond ar hyn o bryd fi'n gweithio lot ar-lein. Fi'n gweithio lot efo pobl sy'n dioddef efo gorbryder, a fi'n helpu nhw i ddysgu sut mae myfyrio, meditation, yn gallu helpu nhw. Ac yn gallu helpu nhw newid bywydau nhw trwy ddatblygu practice o myfyrio a meddwlgarwch a yoga hefyd. So yeah, fi'n really hapus bod fy mae hyn, really hapus i rhoi sesiwn yma ymlaen. Ni'n mynd i fod mewn rhyw 20 munud, 45 munud. Y bwriad am hynna yw i wneud 2 myfyrdod. So bydd yr un cyntaf i wneud efo yr anadl a sut allan ni ffocysu mwy ar yr anadl. A sut mae ffocysu ar yr anadl yn helpu ni ddod â ymwybyddiaeth ni i ffwrdd o'r meddyliau a bach mwy mewn i'r amser presennol. A bydd yr ail myfyrdod maen nhw'n galw the body scan meditation mewn Saesneg. So bydd ni'n sganio'r corff ac yn dod i cael cysylltiad bach dyfnach efo'n corff ni. Gret. So na jyst sôn tymed bach am myfyrio a meddwlgarwch, jyst fel bod chi'n cael rhyw fath o syniad am beth ni'n mynd i wneud heno. So, i esbonio myfyrio a meddwlgarwch, efo lot o ni mae ymwybyddiaeth ni yn gallu mynd o un peth i'r llall yn eitha gloi yn dywe. Fel ni'n gallu ffocysu ar meddyliau ni ac ni'n gallu mynd ar goll mewn meddyliau ni yn weddol hawdd yn dyn ni. Falle bod na meddwl am rhywbeth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol. Mae'n hawdd i mynd ar goll yn y meddyliau yna yn dywe. Yr un peth am y dyfodol hefyd, mae'n hawdd mynd ar goll mewn meddyliau am y dyfodol. Efo meddwlgarwch, ni'n dysgu sut i ddod â ymwybyddiaeth ni i ffwrdd o'r meddyliau a i'r amser presennol. A mae hwnna'n digwydd wrth practiso a ymarfer myfyrio. So dyna beth ni'n mynd i wneud yn y myfyrdod cyntaf yma. Ni'n mynd i wneud myfyrio lle ni'n mynd i ddechrau cyfri'r anadl. A mae hwnna'n mynd i helpu ni i ffocysu mwy ar amser presennol. So bydd e'n neud mwy o synwyr unwaith i ni i fynd mewn i'r myfyrdod cyntaf. So, wnawn ni ddechrau nawr. Mae croeso chi iste fyny am hwn os ych chi eisiau. Mae croeso chi gorwedd lawr os mae hwnna'n mynd i teimlo'n well i chi. Ond byswn ni'n awgrymu iste fyny am yr un cyntaf yma. Yn yr ail un, bydd ni mwy neu thebyg yn gorwedd lawr. Felly, nawch chi chi'n yn gyfforddus yn ystef yma. Falle bod chi'n iste ar clustog neu ddau, wneud yn siŵr bod y gliniau bach yn uwch na'r pen gliniau, os mae yna modd. Os mae fe'n galed i chi iste fel, mae yna chroeso i chi i orwedd lawr ar gyfer y myfyrdod yma. Allech chi dod o'ch dwylo falle ar eich pen gliniau, neu jyst ar bwys o'ch ochr. A wneud yn siŵr bod chi'n iste fyny'n syth, ond bod chi yn gallu ymlacio fe yma, bod sgwyddau chi yn gallu ymlacio. A pryd bynnag ych chi'n barod, croeso i chi cael llyged. A croeso i chi wneud unrhyw symudiadau sy'n mynd i allu chi teimlo bach mwy yn cyfforddus fyma am y myfyrdod yma. Falle bod chi eisiau siglo'r chwith i'r dde ac ymlaen ac yn ôl i wneud yn siŵr bod chi'n iste yn lefel fyma. A wrth i chi cael llyged, dewch yn ymwybodol o sut mae'r corff yn teimlo heno. Ba fath o teimladau sydd yn y corff. Falle bod chi wedi bod yn brysur trwy dydd heddi. Falle hwn yw'r tro cyntaf chi wedi cael amser i chi'ch hun. Jyst i ddod yn mwy ymwybodol o sut ych chi'n teimlo a sut mae'ch corff chi'n teimlo hefyd. Cofiwch bod yna ddim ffordd i wneud y myfyrdod yma'n anghywir. Ni jyst yn mynd i ymarfer dod yn mwy ymwybodol o beth sydd yma nawr yn yr amser presennol.
Felly dewch yn ymwybodol o unrhyw synau ych chi'n gallu clywed ar hyn o bryd. Falle synau sydd yn bell i ffwrdd. Synau sydd tu fas i'r tŷ. Falle sŵn ceir, neu sŵn gwynt, neu adar yn canu yn y gardd. A wedyn dewch yn ymwybodol o synau sydd bach yn agosach yn eich stafell. Falle sŵn y cyfrifiadur, neu os oes yna ddim synau o gwbl, jyst dewch yn ymwybodol o'r ffaith bod yna ddim synau. Wedyn dewch yn ymwybodol o synau sydd yn agos iawn i chi. Beth yw'r sŵn agosach chi'n gallu clywed ar hyn o bryd? Falle y calon yn curo, neu sŵn yr anadl wrth iddo ddod i fewn a wrth iddo adael. Croeso i chi ymlacio'r corff nawr. Weithiau ni'n dal mlaen i tensiwn yn y gwyneb, yn y bochau, lle chi ymlacio fyma nawr. Ymlacio'r sgwyddau, ymlacio'r dwylo'r bysedd, ymlacio'r bol hefyd. Weithiau ni'n dal mlaen i tensiwn yn y bola heb sylwi. Wedyn dewch yn ymwybodol o'r anadl. Heb trio newid y ffordd i chi'n anadlu o gwbl, jyst dewch yn ymwybodol o'r anadl. A ni'n mynd i ddechrau cyfri'r anadl nawr. Felly, tro nesaf chi'n anadlu mewn, cyfrwch y rhif 1. Pan chi'n anadlu mas, cyfrwch y rhif 2 yn eich pen. Wedyn anadlu mewn eto, cyfru rhif 3, ac anadlu mas, cyfru rhif 4. A cyfru pob anadl yn y ffordd yma, lan i'r rhif 10. Unwaith i chi cyrraedd rhif 10, dewch yn ôl i'r rhif 1 a dechreuwch y broses eto. Felly ni'n anadlu ac yn cyfru pob anadl lan i rhif 10 a wedyn yn ôl i 1 a dechrau'r broses eto. Felly yn syml iawn, anadlu a cyfru pob anadl. Os ych chi'n mynd ar goll, neu'n colli'r cyfru, neu'n cyfru dros rhif 10, mae hyn yn iawn, peidiwch y poeni, peidiwch y barnu eich hun. Jyst dewch yn ôl i'r rhif 1 a dechreuwch y broses eto. A falle bych chi'n mynd ar goll cannoedd o weithiau yn y munudau nesaf. Sim ots faint o weithiau chi'n mynd ar goll. Peth pwysig yw bod chi'n sylwi bod chi wedi mynd ar goll ac yn dod nôl i'r rhif 1 a dechrau'r broses eto. Felly cyfru ac anadlu. Pob tro chi'n mynd ar goll, jyst dewch yn ôl i'r rhif 1 a dechreuwch y broses eto. Yn syml iawn, anadlu a cyfru pob anadl.
Weithiau bydd sylw chi'n cael ei gymryd i ffwrdd, gan meddyliau falle, neu synau, neu teimladau yn y corff, neu falle emosiynau sydd yma hynna. Os modd i chi adael y pethau yma i fod y ffordd maen nhw, ddim trio newid nhw o gwbl, ond cadw'r prif ffocws ar y cyfri a'r anadl. Ni ddim yn gwthio meddyliau ffwrdd. Cadw'r prif ffocws ar anadlu a cyfri. Pob tro chi'n mynd ar goll, dewch yn ôl i'r rhif 1 a dechreuwch y broses eto. Yn y ffordd yma ni'n ymarfer yr ymenydd i ffocysu mwy ar yr amser bresennol a llai ar y meddyliau am y dyfodol a'r gorffennol. Pob tro chi'n mynd ar goll, peidiwch y poeni, peidiwch y barnu eich hun. Jyst dewch yn ôl i'r cyfri. Weithiau mae'r myfyrdod yma yn gallu dod â lot o tawelwch a heddwch. Ond weithiau mae'r myfyrdod yma yn gallu teimlo'n anodd iawn, fel bod lot o meddyliau yn tynnu sylw ni. Peidiwch y barnu eich hun os ych chi'n ffindo hyn yn galed neu'n hawdd. Jyst y gorau chi'n gallu, cadwch y ffocws ar yr anadlu a'r cyfri. Pob tro chi'n mynd ar goll, dewch yn ôl. Peidiwch y barnu eich hun os mae hyn yn teimlo'n galed. Newch eich gorau i ffocysu ar yr anadl a'r cyfri. Falle bych chi'n teimlo eich anadl chi yn arafu lawr. A falle bych chi'n teimlo eich corff chi'n ymlacio mwy. Wrth i chi cadw'ch ymwybyddiaeth ar yr anadl a'r cyfri. Pob tro chi'n mynd ar goll, dewch yn ôl i rhif 1 a dechrau'r broses eto. Falle bod y corff yn ymlacio hyd yn oed mwy nawr. Cyheren y gwyneb yn ymlacio, ysgwyddau yn ymlacio, dwylo, y bysedd, a'r bola. Wrth i chi aros efo'r cyfri a'r anadlu. Pob tro chi'n mynd ar goll,
pob tro chi'n cael meddyliau, dewch yn ôl i'r cyfri. So ni'n tynnu tuag at diwedd yn amser yn y myfyrdod yma. Ni'n mynd i orffen efo 3 anadl dyfn, felly trwy'r trwyn yn adlwch mewn mor dyfn a chi'n gallu. Wedyn newn ni agor y ceg ac anadlu mas o'r ceg yn ddyfn. Ac eto anadlu trwy'r trwyn yn ddyfn iawn. Wedyn agor y ceg ac anadlu mas. Unwaith eto yn ddyfn trwy'r trwyn yn anadlu mewn. Agor y ceg ac anadlu mas. Pan ych chi'n barod yn araf iawn, agorwch eich llyged a dewch yn ôl mewn i'ch stafell. Croeso nôl pawb, gobeithio bod chi wedi mwynhau. Os mae'n un y cwestiynau efo chi am y myfyrdod yna, croeso chi jyst sgwennu nhw'n lawr yn y comments tab i'r chwith a yna i ymateb y cwestiynau. Jyst i fynd dros o'r rhai pethau mae pobl yn profi yn y myfyrdod yna. Lot o pobl yn ffindo bod nhw'n hoffi'r cyfri, ond bod yna lot o meddyliau hefyd. Mae hynny'n iawn. Be ni'n trio wneud yw ddim mynd mewn i'r meddyliau a hel y meddyliau. A ni'n cadw'r prif ffocws ar yr anadlu a'r cyfri. A mae'n naturiol bod chi'n mynd ar goll weithiau, neu lot, mae'n dibynnu sut chi'n teimlo, faint o gysg chi'n cael a bethau fel yna. So, mae'n hollol naturiol i fynd ar goll eitha lot yn y myfyrdod yna. Ond y mwy chi'n ymarfer fe, mae haws mae fe'n dod. A dros amser, os ych chi'n neud y cwbl o wythnosau, bydd chi'n sylwi newidiad mawr mae lot o bobl yn ffindo bod e'n really helpu nhw i allu ffocysu mwy ar amser presennol. Mae rhai pobl yn ffindo bod nhw'n cyfri a wedyn yn cyfri dros 10 yn hawdd yn mynd lan 14, 15 neu beth wedyn yn sylwi, mae'n hollol naturiol hefyd. Mae lot o pethau'n gallu dod, lot o pethau'n gallu digwydd. Just cofiwch y mwy chi'n gallu ymarfer y gwell bydd yn dod ac y haws bydd yn dod i chi allu wneud hefyd. Gret. Gobeithio bod chi wedi mwynhau hynna. Diolch Heilwen. Lot o meddyliau ganodd gwaredu anghofio nhw ond dod yn haws erbyn y diwedd. Gret. Fel ni'n gweud, mae'n hollol naturiol bod yna lot o meddyliau. Mae wedi dechrau efo, os ni ddim wedi gwneud y practis yma lot. Dros amser bydd yn dod lot yn haws. A fel y ti'n dweud, erbyn y diwedd y myfyrdod oedd yn teimlo'n well. Brilliant. So ni'n mynd i wneud un arall nawr, o'r enw the body scan, neu sganio'r corff. Mae rhai pobl yn ffindo bod yna llai well efo nhw i wneud y body scan neu yr un ni'n newydd wneud y cyfri yr anadl. A pwrpas y myfyrdod yma yw cysylltu yn ddyfnach efo'n corff ni. So mae lot yn ni'n gwario lot amser ni lan y pen mewn meddyliau ni, a dyn ni ddim yn gwario lot amser yn teimlo'r corff neu yn bod yn ymwybodol o'r corff. A y corff yw'r ble mae emosiynau ni'n byw a hefyd sut ni'n teimlo yn y corff yn rili'n gallu effeithio ffordd ni'n teimlo mewn pen ni yn diwedd. Os mae corff ni wedi ymlacio, mae'n haws i'r pen a meddyliau ymlacio hefyd yn diwedd. So, ni'n mynd i wneud y body scan, neu sganio'r corff, a croeso chi orfedd lawr, bys ni'n ogymell gorwedd lawr os mae'n lle efo chi wneud hwnna ar un o bryd. So, falle bod yna mat yoga efo chi, neu jyst y carped ar llawr, neu falle hyd yn oed y gwely. Unrhyw chi'n gallu gorwedd lawr a teimlo fel bod chi'n gallu ymlacio. So, na jyst rhoi rhyw munud neu 2 i chi ffindio
lle addas i chi allu ymlacio gorwedd lawr mewn. Os ych chi eisiau, mae dal croeso chi ysdyfynu am Myfyrdod yma. Mae fe'n hollol iawn i wneud yn ysdyfynu. So mae lan i chi, ond mae'n gallu teimlo bach yn haws i teimlo'r corff a sganio'r corff os ni'n gorwedd lawr. A bys ni'n gymell gorwedd lawr falle efo'r dwylo ar bwys eich ochrau, neu falle ar y bol. Mae croeso chi rhoi nhw ar y bol. Os ych chi'n ffindio fel bod ddim yn teimlo'n iawn i'ch cefn chi i orwedd lawr, falle mae plygu'r pengliniau'n gallu helpu. Falle bych chi eisiau clustog i tu ôl i'r pen neu blanced neu unrhyw beth sy'n mynd i allu chi i teimlo'n mwy ymlaciedig fyma. Jyst rhoi eiliad neu ddwy mwy i chi teimlo'n ymlaciedig fyma. A croeso chi wneud unrhyw newidiadau, unrhyw symudiadau bach nawr. Jyst i wneud yn siŵr bod chi'n gallu gorwedd lawr fyma am rhyw 15 munud i ni mynd i fod yma am y Myfyrdod yma. So wrth i chi cael eich llyged unwaith eto, dewch yn ymwybodol o synau eto. Pa synau chi'n gallu clywed ar hyn o bryd? Pa synau sy'n bell i ffwrdd? A beth yw'r sŵn mwyaf bell i ffwrdd ych chi'n gallu bod yn ymwybodol o ar hyn o bryd? A wedyn dewch yn ymwybodol o synau sydd bach yn agosach. Synau sydd tu fewn eich stafell chi. Os mae yna ddim synau o gwbl, jyst dewch yn ymwybodol o'r dawelwch. A wedyn dod yn ymwybodol o synau sydd yn agos iawn. So, beth yw'r sŵn agosach ych chi'n gallu teimlo ar hyn o bryd? Falle sŵn eich anadl chi. Allech chi ymlacio'r corff nawr. Ymlacio unrhyw tensiwn sydd yma yn y corff. Cofiwch taw amser i chi'ch hun yw'r amser yma nawr. Falle bod chi wedi gwario'r dydd yn edrych ar ôl pobl eraill, neu'n gweithio, neu wedi bod yn brysur. Mae'r amser yma ni'n mynd i gymryd nawr yn amser i chi'ch hun. I ddod yn mwy ymwybodol eich corff a yn cysylltu yn ddyfnach efo'ch corff. Felly dewch yn ymwybodol o'r anadl unwaith eto. A sylwch os mae yna modd i anadlu lawr yr bol. Felly weithiau, yn enwedig os ni'n teimlo'n stressed, neu os ni'n pryderu, ni'n anadlu jyst mewn i'r frest. Os ni'n ymlacio, os ni'n teimlo mwy o heddwch, ni'n anadlu lawr i'r bol. Felly, cymerwch 5 neu 6 anadl nawr sydd yn dod i gyd o'r ffordd lawr i'r bol. Ni'n anadlu mewn a mas trwy'r trwyn os mae yna modd i chi wneud. Teimlwch wrth i chi anadlu lawr i'r bol bod corff chi'n ymlacio mwy a mwy. Mae'n iawn os mae yna meddyliau yma heno, os mae yna emosiynau, unrhyw beth ar eich meddwl. Ni ddim yn trio newid na cael gwared o unrhyw beth ar hyn o bryd. Nawr ni'n mynd i ddechrau sganio'r corff. Felly, byddai'n gweud pob rhan o'r corff nawr. A fi ddim moyn i chi dychmygu na meddwl am y rhan o'r corff, ond dewch yn ymwybodol o unrhyw teimladau, unrhyw sensations sydd yna yn y corff, o pob rhan o'r corff.
A weithiau bydd ddim teimladau o gwbl, a mae hyn yn iawn hefyd. Felly dewch yn ymwybodol o'r llaw dde. Pa teimladau sydd yma yn y llaw dde ar hyn o bryd? Falle bod yn teimlo'n drwm, neu'n ysgafn. Falle bod yn teimlo'n oer neu'n dwym. Os ych chi ddim yn teimlo unrhyw beth yn y llaw dde, croeso chi cyffwrdd a'ch bysedd, jyst i ddod â rhyw fath o cysylltiad i'r rhan yma o'ch corff. Wedyn dewch yn ymwybodol o'r busbawd dde. A'r ail fis, y trydydd bus, y pedwaredd bus, a'r bus bach. Wedyn yr arddwrn dde, a'r fraich, y penelyn dde. Falle bod chi'n gallu teimlo'r penelyn dde yn cyffwrdd ar llawr. Dewch yn ymwybodol o'r teimlad yma. Darn uwch, y fraich dde, a'r ysgwydd dde. Wedyn dewch yn ymwybodol o ochr dde y fres. Wedyn dewch yn ymwybodol o'r bol. Pa teimladau sydd yn y bol ar hyn o bryd? Wedyn y glin dde, y tu ôl i'r glin, pen glin dde, a tu ôl i'r pen glin. Wedyn dewch yn ymwybodol o darn is, y coes dde. A'r troed dde. A'r bysedd traed. 1, 2, 3, 4, 5. A wedyn dewch yn ymwybodol o holl ochr dde y corff. I gyd o'r ochr dde. Sylwch os mae fe'n teimlo'n wahanol nawr i'r ochr chwith. Mae croeso i chi ymlacio yn ddyfnach nawr. Ni'n mynd i ddod i ochr chwith y corff nawr. Felly dewch yn ymwybodol o'r llaw chwith. Pa teimladau sydd yma? Falle bod yn teimlo'n drwm neu'n ysgafn. Falle bod yn teimlo'n oer neu'n dwym. Os ych chi ddim yn teimlo unrhyw beth, croeso chi dechrau cyffwrdd â pob bus, jyst i cysylltu efo y llaw chwith. Wedyn dewch yn ymwybodol o'r bus bawd, yr ail fus, trydydd bus, pedwaredd a'r pumed. A'r arddwrn chwith, a'r fraich, a'r penelyn chwith. Falle bod chi'n gallu teimlo'r penelyn yn cyffwrdd ar llawr.
Os ych chi ar goll yn eich meddyliau ar hyn o bryd, dewch chi teimlo'r penelyn chwith unwaith eto. Darn uwch y fraich chwith. Ar ysgwydd. Falle bod yna ddim teimladau yn yr ysgwydd, neu falle bod yna lot. Jyst dewch yn ymwybodol o beth sydd yma. Ochr chwith y frest. Unwaith eto lawr i'r bol. Teimlwch y bol. Pa teimladau sydd yma yn y bol ar hyn o bryd. Cofiwch i ni ddim yn trio newid unrhyw beth. Jyst yn dod yn ymwybodol o beth sydd yma. Wedyn lawr i'r glin chwith. A tu ôl i'r glin. Pen glin chwith. A tu ôl i'r pen glin. Darn is y coes chwith. A'r traed chwith. A'r bysedd traed 1, 2, 3, 4, 5. A holl ochr chwith y corff nawr. Dewch yn ymwybodol i gyd o'r ochr chwith. Teimlwch fel bod chi'n gallu ymlacio yn ddyfnach nawr. Wedyn dewch yn ymwybodol o'r cefn, y darn is y cefn. Darn canol y cefn, darn uwch y cefn. Teimlwch cefn y pen. Falle bod modd i chi teimlo cefn y pen yn cyffwrdd ar llawr. Teimlwch y talcen, llygad chwith, a'r llygad dde, y boch chwith, a'r boch dde, y trwyn, y ceg, y tafod, y gwddwg, a gorffen wrth teimlo'r galon. Dewch yn ymwybodol o'r galon. Teimlwch i gyd o'r corff nawr, pob rhan o'r corff. Teimlwch fel bod chi'n gallu ymlacio yn ddyfnach nawr. Falle bod yna dal rhai meddyliau yn y pen. Mae hyn yn iawn. Nawr dychmygwch bod eich corff chi yn drwm iawn. Falle mae'r drwm bod eich corff chi yn dechrau gwasgu lawr i'r llawr. Teimlwch wrth i chi anadlu mas. Mae'r corff yn dod yn drymach, ac yn drymach, ac yn drymach. Nawr teimlwch fel bod eich corff chi yn ysgafn iawn. Falle mor ysgafn bod eich corff chi'n gallu dod fyny o'r llawr.
Wrth i chi anadlu mewn, teimlwch fel bod eich corff chi yn dod yn ysgafnach, yn ysgafnach, ac yn ysgafnach. Nawr dewch yn ôl i teimlo fel bod eich corff chi'n drwm iawn. Mae'r drwm bod e hyd yn oed yn gallu gwasgu lawr i'r llawr. Ac yn ôl i teimlo'n ysgafn eto. Fel bod i gyd o'r corff yn ysgafn iawn. Mae'r ysgafn bod e hyd yn oed yn gallu dod i fyny o'r llawr. Nawr mynd o teimlo fel bod eich corff chi'n drwm i ysgafn, ac yn ôl i drwm, ac yn ôl i ysgafn. A nawr teimlwch y ddau ar yr un pryd. Teimlwch fel bod y corff yn drwm, ond hefyd yn ysgafn ar yr un pryd. Ac unwaith eto, teimlwch i gyd o'r corff yma nawr. Newn ni gymryd bach o amser mewn tawelwch nawr. Ni'n tynnu tuag at diwedd yn amser yn y myfyrdod yma nawr. Felly yn ar y bach, ni'n mynd i ddechrau wneud symudiadau bach, felly jyst yn y dwylo ar bysedd traed, eich symudiadau ysgafn iawn. A falle bod chi eisiau siglo'r pen o un ochr draw i'r llall. Ac yn adlu mewn bach yn ddyfnach nawr. Symud yn ar y bach, os ddim angen i chi ffresio yma o gwbl. Os ydych chi'n gorfod lawr, plygwch eich pengliniau a rhoi cwtsh mawr eich hun fyma, a falle siglo o un ochr i'r llall. Wedyn yn ar y bach, siglwch i gyd o'r ffordd drosto un ochr. A wedyn ar y bach, dewch i nôl fyny i iste, a cadwch eich llyged ar gau wrth i chi ddod i gyd o'r ffordd fyny i iste. Ni'n mynd i orffen hynna yn y myfyrdod yma efo 3 anadl dyfn unwaith eto. Felly pan ych chi'n barod, trwy'r trwyn cymerwch anadl ddyfn i fewn. Wedyn agor y ceg ac anadlu i mas. Unwaith eto yn ddyfn mawr trwy'r trwyn. Agor y ceg a gadael y anadl i gyd i fynd mas. Wedyn un mwy anadlu mewn yn ddyfn trwy'r trwyn. Agor y ceg ac anadlu mas. Wedyn pryd bynnag ych chi'n barod yn ar y bach, agorwch y llyged a dewch yn ôl i'ch stafell. Diolch yn fawr, namaste pawb. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y myfyrdod yna. Sganio'r corff neu the body scan meditation yw hynna. Mae wedi bod yn fraint i allu i wneud hyn y sesiwn yma efo chi hynna. Gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau.
Os mae yna unrhyw cwestiynau, croeso chi ofyn nhw yn y comments tab sydd ar y chwith fyna. Really nice bod yma hynna fi chi gyd. Gobeithio bod chi'n ar gyd yn teimlo'n ymlaciedig. Gobeithio bod chi'n gyd yn cael cwsg neis ar ôl hynna. Os ydych chi eisiau cymryd y pethau yma'n ddyfnach, croeso chi gysylltu a gweld os allai helpu chi i wneud, neu cymryd y practices yma bach yn ddyfnach. Nos da pawb, welech chi eto, gobeithio.